Why I don do giveaway on the internet, Burna Boy? Why I don do giveaway on the internet, Burna Boy? Yesterday, wetin dey trend na giveaway, giveaway. Say make everybody do send their accounts. Yesterday na Palm Sunday. Okay, please, yesterday was Palm Sunday. Make everybody send their PalmPay account give me, make I do giveaway for them. It was Palm Sunday. People wey owe PalmPay. But Burna Boy is right. He say no dey come out, come dey do him own. I see that. I see that. Burna Boy say people wey really need help no dey online. Dem no dey see money buy data. Yes. So if you really wan help people, that is the best giveaway. Say no dey do giveaway on internet. People still drag am o. Say if you no wan give, say you no dey give. Say you explain, explain tire. Say but people wey really need help. Well, which time they get phone, not to talk of they come buy this thing. Bro, who never chop dey buy food. Can I tell you something? Can I talk to Tell me so many things. Can I talk to we? I think Burna Boy is right. Now you do giveaway to people you don't know. To me, you just go on Instagram, you say send your account number. Funny enough, me personally, you know, I'm very sarcastic in thinking. Get what my thinking dey be. I no dey think the way when I dey think outside the box. Me, I just feel anything wey they call giveaway online na fake. Yes, now. I no dey believe in giveaway. You know what? I was telling my boy yesterday. I said, everybody give. I no go show giveaway. He got to say, "Ah, bros, you no need giveaway. Na you dey do giveaway for people." But the second thought, I say that thing na fake. Because if you wan do giveaway, na your family people dey there now. Your neighbor dey there. People dey, why you no give again? They don dey now. Like someone, one guy post, one content creator say, "I'm giving out this car to any lucky fans. Click or comment, click or, and I'll choose randomly." You get car wey you wan give away. For the whole, your brother no get car, your sister no, your brother, your sister husband no get, your brother wey dey go school no get, your mama no, you just wan dash. Dash. Na so you good. Na so you good. Baba, the thing, you say that giveaway, giveaway. Na e go still, no matter you say you wan do giveaway, na still your family. I dey do giveaway. You know, if I wan do giveaway now, I do give for my WhatsApp, for my page. WhatsApp. Well, I do. I know people that, I know people who need. I know people who need. Okay, what is, so whenever I say what is giveaway? When I giveaway is when you are giving to widows. See, the best people that really need it. That need it. I will say I wan do giveaway. People go comment, some go say account number. I know people that need it. If you don't come give I know people. I know, yeah, wetin concern me? I know people wey I will give money. Some people say I don't need to post online. Most times I just chat people randomly. I say, "Send me your account." They say, "Ah, really?" Because I know say you need am. Yes. You understand? Yes. People wey do need giveaway money. Ordinarily, I say, "What can two?" I tell una that day now, "What can 2K do for you, bros?" Bros, if you see problem wey 2K. No be I tell una something say last week, my sister was complaining. "Ah, things get as e be o. I never eat o. This o, that o." For me, no be say e too dey o. I was like, "No problem, no worry, God go do am." She dey, I no know say she dey sleep. When you send am something. When I send am something. She no know. Me sef, I no even bother call her sef say, as she wake up like this, she just see. Na im dem dey call Okpotere m nụrụ. She just see alert for her phone. See prayer. Okpotere m nụrụ. God will bless you. Anything you put your hand to, you go prosper. E get where she dey pray. She get where she pray. I say amen. Now it's okay. Make I do that same thing. Now I call because my, where I dey stay before, that was Ilogbo. My landlady, my husband don, she don old. Now I come say make I give mama money sef o. Now I send mama 5,000 because that day I just dey give people. I just say make I dash mama 5,000. So I give mama 5,000. Now mama sef prayer come o. Ah, ọmọ mi, wàá ṣoríire, wàá lọ, wàá bọ̀. Anything tó bá ti lé, tó fi ọwọ́ ẹ lé. Bá fẹ́ lay your hand ọwọ́. Anything tó bá fẹ́ lay your hand ọwọ́, Olúwa á bùkún fún ẹ. She dey pray, ah, á dá fún ẹ. Tó bá fẹ́ lay egg gan, ó wà. Tó bá fẹ́ lay egg, anyone, ah, o ní, e get one prayer dem dey pray. E get one prayer wey that woman dey pray. O ní kọ agbáko, o ní fẹsẹ̀ kọlẹ̀, o ní fọwọ́ kọlẹ̀, o ní fọwọ́ kọlẹ̀. Ah, e don do o. Ah, owó tó send fún mi, wò ó, mo gbẹ̀ṣẹ̀ lónìí, wò ó, kò ní dá fún ọmọ mi. I say, ah, mama. Ọmọ á ṣépè. Ló ṣépè for your ọmọ o.